universe inside you. So won't you wake up now and see? Don't hide away the things you're feeling. Unlock your mind and lose the key. There's a universe inside you. You should never have to hide. I can see the stars inside you. Please just open up your eyes. There's a universe inside you. Inside you. There's a universe inside you. Inside There's a universe inside you. There's a universe inside you. So much more than people know. I've seen you fighting your emotion. I hope you stay and won't let go. There's a universe inside you. So much love to leave behind. Stop the path of devastation. You should live for all the hype. There's a universe inside you. Inside you. There's a universe inside you. There's a universe inside you. There's a universe inside you. Why are you pushing it away? Leave behind your own deception and learn to live another day. There's a universe inside you. Your galaxy of happiness. I just wanna help you find it. We'll explore in baby steps. There's a universe inside you. You've gotta give it room to breathe. So let the universe excite you. 'Cause that's the way it's meant to be. Halo, siemanko, witam was serdecznie, ja jest Znanek, kanał Ciepiemy po naszemu, jakże oczywiście. Zapraszam wszystkich do wspólnej zabawy, wspólnej gry. Na rozluźnienie wchodza na W2, popykać, poszczylać, troszeczkę się rozluźnić, a potem jak już tak się rozgrom, to może odpolasać God of War. Także serdecznie zapraszam. Chętnie też zapraszam do uczestnictwa na czacie, na pisaniu. Odzywajcie się na czacie. Jak? Dobra, już sobie kamerka zaś ta live'owo. O, to jakiś... Okej, nie? O, dobra, już wszystko skoczyło. Czekajcie, wszystko dobrze.
Nie wiem, co się to stało. Coś mi wywaliło. Oj, to bardzo strasznie. Ma coś jak aktualizacji na Windowsa? Kurde. Strasznie coś muli. No. Niedawno Nie wiem. wpadłem na wroga, który miał mnie po kolei w głowie, więc jej go pozbawiłem. O kurde, powiadomienia trafią. Co tu jeszcze? Dwie opcje. Albo mamy wyjątkowo brzydkich rekrutów, albo są na coś chorzy. Tak czy siak, lepiej zachować dystans. Mam nadzieję, że teraz wszystko działo. Ujujuj, no. Nic. Trzeba zaciąć pasa i sobie kupić nowy, lepszy komputer. Widzieliście ten absurd z wczoraj? Ale niestety to jeszcze troszeczkę Wysyłać konwój tak potrwa. No wszystkiego od razu nie idzie mieć. Przecież chyba każdy o tym wie. Tutaj znalazłem fajny sposób na Google Chrome, żeby nie wpierdzielało mi tak procesora. Mianowicie tam idzie ustawić czterorodzeniowy ten procesor. Mogę ustawić, że na przykład tylko na jednym rdzeniu, gdzie Google Chrome siedziało. No i troszeczkę słabo potem działo ten Google Chrome, ale na pewno lepiej mi strumyk chodzi. Chociaż w niektórych wariantach muszę po prostu całkowicie wyłączyć. Co jest? Dali mamy 100%. Chyba to obserwował. Dobra. Na Twitchu wszystko pasuje. Ostatnio ugryzł mnie jeden z żołnierzy. Musiałem go odepchnąć i wysłać do lazaretu. Ciekawe. Od tego czasu jestem strasznie głodny. Już to mogę zatrzymać. Dobry wieczór, Emil. Dobry wieczór. Witam serdecznie. Witam. To bym mógł. Okej. O, dzięki. Dzięki za Twitch, dziękuję serdecznie. Jakby coś tam na Twitchu nie działało, to dajcie znać.
Właściwie mogę tutaj wyłączyć. To troszkę mi ulży. I mogę to zmniejszyć. Tak. Malutki podgląd będę miał. Że nic się nie będzie pieprzyć. Zazwyczaj wystarczy pistolet i nóż, ale czasem dobrze mieć Dobra. rękawiczki. Można się pobrudzić. Ustawienia, widzę wszystko. Wszystko w porządku. Gdy jednak się coś działo, to dajcie mi znać. O, Może wskoczymy do czołgu, pojedziemy... dobra. O, zmienili to. To nie. Mnie nie interesuje. Aha, o kurde. Raven, co się stało? Starota Player, witam cię serdecznie. Raven, też cię witam. Kurde. Raven, co się stało, że ty w szpitalu? Deathmatch oczywiście. Na hardkorze. A jakby ktoś chciał zagrać, to zapraszam serdecznie. Aha, to spoko. Już się bał, że coś jest nie tak. Kurde, ale wiecie, to nie wiecie, jak ja się cieszę. Ten strumyk mi tak kuleje, bo kuleje, ale zawsze te 5 osób, czy teraz aktualnie 6, zawsze wpadnie. Wiecie, co to jest za mapka? A może tym popróbuję. Jak się za fest skupiał, to mi powiedzcie. Pięknie! O, plecy! Pa. O, dzięki. Ulala. Jest, Danek. Pięknie. Pięknie. Brawo. Pięknie. Brawo. Da. Ale ciebie to idzie. Tego mój. Pięknie. Moje. Bardzo ładnie. Czekajcie, zaraz poczytam ten czat, ale na razie fajnie mi idzie. Ja on kupił, teraz nie pamiętam, ale 250 czy coś takiego. No nie chcę cyganić, ale nie pamiętam. O fuck! Ile miałem? 5 zabójstw. 5. O kurwa, ale ten wydupił.
to zniszczył wszystko. Bardzo brzydko mnie załatwił. Dobra. O, sorry. Resorki. Moje ulubione resorki. Tam nikogo nie ma. Kurde bele. Ale mnie wystraszył. Słuchajcie, powiedzcie mi, czy nie zacina się coś na... Ach, dzięki. O ty świnio, szpetno. Nikogo nie trafiłem? Hehehe. Pięknie. Pięknie, bardzo ładnie. O. Nie, wszystko płynnie, ja? Och, Karol, witam cię, siemanko, cześć, ja tu kurde nie popatrzę na was. Nanek, co tam? A, w porządku, gromce. Padosz, starota, wszystko płynnie. No to się cieszę, a jak strumyk wam idzie płynnie, bo mi się troszeczkę zacina, ale to może z tego względu, że po prostu ja to transmituję. Kurde blade. A było tak pięknie. Ja pierdzielę, było pięknie. No ładnie, że w los. O ty świnio. Okej. Żeby mi coś pykło. Kurde, no nie żarty, że mi nic nie pyknie. Nic mi nie pyknie. Pierwszy raz mi się udało te 3 wszystkie te odpalić. Na serio się tak cieszę. O fuck. Swojego zabiły. Bijatyki? Wiesz co, nie, znaczy bijatyki, ja wszystkie gry. Ja ci powiem, ja wszystkie gry, ja tam nie mam problemu z grami, chociaż po prostu niektóre gry mało grą, nie? Dzisiaj, że tak tego... Siad! Psie! Ach. Kurna, ale pięknie było. Pięknie. Tu na początku jak wlozłek, ładnie, bach bach. Cyku pyku myk. Dzięki. Dzięki. Wielkie.
No, kurde, bo wyspany jesteś. Ładnie idzie, ładnie. Hardcore i ładnie idzie. Starota, a o jakich bijatykach ty godasz? Co by cię bardzo interesowało? Nie, Titan Fal Vulcanimum. Nie, nie posiadam. Nie posiadam, wiesz? Ale kurde, panowie, jaki wynik? 12/7. Rzadkość umie. Ładnie i to mi się podoba. To mi się podoba, ładny wynik. Mortal Kombat X. Nie, właśnie nie posiadam. A co, lubisz to grać, Starota? Player? A czemu w ogóle taki nick masz? Starota. A, Mortal Kombat. Co, grałeś Mortal Kombat chyba to jest 4 na 360? Jak dobrze pamiętam. To właśnie... Ale nie przeszłeś tam tego wszystkiego. Nie przeszłeś tam tego wszystkiego. A ja się zapomniał zapytać. Mielu, gdzieś ty był, jak cię nie było? To tam jeszcze ciekawy jest u mnie na Emil, jak zawsze. Raven. No, jest dzisiaj ekipa. Nie wiem, zobaczaczy. To mi pomoże, ale ta broń bar może być słaby. Słabe, bo to są takie te, że... Pięknie siadło. Leci. Lecimy tutaj. On tam chyba ktoś zginął. Ale loc... O! Fuck! A, ja myślę, że tak ci karty wybróżyły z Starota. Kurna, gnoju! Muszę go ubić. Ja nie wiem jak. Karmię was granatem. Karmię was granatem. O ty świnio! Kurde, ładują tu. Raczej chyba nie popiszemy się swoimi umiejętnościami, których nie mam. Praktycznie jak nie słyszę. Fuck, on tu był! Ale kto uwalił. To jakim cudem? Dlaczego? A on tam siedział. No teraz to już jest brzydko sprawa. O ty gnoju szpetny!
O ty parszywcu, ty kamperze zasrany. Tak się bawisz, ja? Co za pała, szpetno pała. Nie no, takich ludzi to ja nie trawię, żeby takie coś robić. Chociaż mogłem tu iść. No. Starota, kurde. Ach. Już moi. Lecy! Ach, nie trafiłek, kurna, nie trafiłek. No ale to się wszystkim zdarza, że czasem ktoś nie trafi. Czasem ktoś za fez kuźwa trafio i to mnie wkurzo. To co wejdziesz, to dostaniesz w łeb. Tu na szczęść Boże im granata rzuca. Tu też im ładnie. Idziemy górą. O. Byłoby miło, gdyby było. Byłoby super, gdyby było. Byłoby super, gdyby było. Byłoby super, gdyby mi się udało. Patrz, śpiewam i mi lepiej idzie. O ty ogień florencji. Oj, oj, oj. Teraz mam odwrócony wynik tamtej rundy. No ale to jest tylko gra, to jest zabawa. Gra się do przyjemności. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Proszę. Kurczę blady, no. To było tak fajnie. A kurna. Czekaj, my tu lecimy. Okej. To spieprzył troszeczkę. O, trafiłeś. No, ktoś się nadział, to fajnie. To mi się podoba. Czy się ktoś nadział. Kurna, nie godaj, że się podpalił. Stachu, siemanko, cześć. Nanek, dam ci radę, jak będziesz miał odpala, że... Aha, spoko, spoko. Chmielu, Karol, ale nie wiem o co ci chodzi. 720p, 60 klatek, ale czemu tylko?
No więcej mi mój sprzęt nie pozwala, żeby w HD było, wiesz? Full HD. Niestety. Niestety, no, laptop jest taki, że kiedyś, jeszcze może jak zaczynałem to... No, ale może lepszy sprzęt, wiesz? Ja niestety... Nie mam. Komputerek jest niestety za słaby. Także ludziska, jak możecie, wbijcie na Twitcha, chociaż na 5 minut. Jak jest 8 ludzi na Twitchu, no to zaś jakieś tam statystyki lepsze będą. Starota, nie no, laptop. Znaczy laptop kupiłem nowy, a że to tam, no, żeby nie syganić, może jeszcze jest 2 lata. Jak go mam? Wiesz no, troszeczkę się służył. A czy ja, Stachu, wyspany? No powiedzmy, jest tak wyspany. A widzisz, no ja dzisiaj idę na noc. Jutro jest czwartek, jutro na noc nie idę, ale jesteś umówiony z narzeczoną. Także nie wiem, czy mi pozwoli coś grać, raczej wątpię. No ale... A, raczej wątpię. Piątek na noc do pracy. No i sobota. Ajajajajaj. Tak samo i podejrzewam, że chyba nawet link mam. Powinien być link w opisie. Ajajaj. Kurde, niedobrze. Wiesz co? No, ale... Nie wiem, u mnie to jest bardzo dynamiczne niestety. Nie mam czegoś takiego... O, cześć TVN Pasztet Krupińskiego. Fuck. Nie. Ja tam lubię wchodzić. Kto mnie tam wywalił tak? Kurna. Kurde, amunicji mi brakło, czujcie to? Jasne, spoko. Ja to tam widzę, że już przyszło mi zaproszenie. Spoko. Kurna, w los tutaj.
ten... Starota jak ten, no tam... Możesz, nie wiem czy tam... Jesteś na fanpage'u moim? Ach, kurna. Jakie błędy popełnią? Kurna. Jakie ja tu błędy popełnią? A to jest taka prosto gra. Co? Aha, nie od ciebie. To kto mi? Ktoś mi wysłał. To dzięki. Nie wiem kto, ale ktoś mi wysłał. Znaczy pisze kto, ale nie wiem kto jest. To z czatu ktoś. Wąski, siemanko. No ci powiem, się rozgodołek i się nie umie skupić. Się zaś res zmienił. Nie jesteś na moim fanpage'u. Sarota player, taki cios. Ale cios. Na serio cios. Kurna, musieli tu wpakować się z tymi. Dojebnie. No kurwa. O, akurat Nightbot ci dał ten link do fanpage'a na Instagrama, także możesz uzupełnić braki. Oczywiście, jeżeli chcesz. Pięknie siadło. Ziom. Z tej strony? Fuck. Starota wykupił się, żartuje. No. Ciupiemy po naszemu. Czekamy. Jakby tak. Dobra. Ktoś tam jest na Twitchu? Czekaj, coś z Twitchem faktycznie, coś jest. Coś się robiło. Wow, 10 osób. Dzięki. No. Ja na FB. Tu u góry były linki, Nightbot podał. Także... Instagram mam. Instagram jak ci tu, bo nie wiem czy to cały link wejdzie. No, jest skrócony, muszę to poprawić na ten. Instagram jest ciupiony po naszemu. O. To jest skrócony właśnie. Nie pokazuję całego linku, muszę to tam obadać o co tam chodzi. Powiem ludziska, kurde, nawet się fajnie grało.
Nie ma problemu takiego. O, Stachu, właśnie, też do grupy możesz wpaść. Tam bardziej tak prywatnie piszemy. No chociaż ostatnio, no nie wiem, potrzebowałby tam jakiegoś takiego ala moderatora, który by to tam ruszył. No bo wiadomo, jest tam, ile tam jest? 20 osób. No, to tam by ktoś to musiał rozruszać. A już samemu też wszystkiego się nie ogarnie, nie? Dobra. No jasne, im więcej, tym weselej. Ja hopie. Lekko. Ta uciecha, wiesz? Ta uciecha, jak nas je więcej. Ta uciecha. To tam tak ciulo. Mam cię. Ajajaj. O, nawet chyba Discord. Nie wiem czy... Tak, ale jakby się coś tam działo, to mi piszcie na strumyku, jakby coś cięło czy lagowało. Teraz muszę sprawdzić. Uciekaj, kolego. Yeah. No, mam nadzieję, że coś to da. Muszę jakiś konkurs organizować. I no teraz muszę wiedzieć, czy wszyscy to są osoby grające na konsoli, czy nie. Bo nie wiem, co by chętnie ktoś... Nie wiem, czy ktoś na przykład gierka by sobie życzył, czy... Albo może jakiś taki lżejszy konkurs wyciągnął mikrofon, zapomniałem się o tym mikrofonie. Ja, ale się to zepsuł. A, starota na konsoli, no to... Nie ma nic na Twitchu? Co jest grane z Twitchem? Ej, no mi pokazuje, że jest. Czekaj. No mi pokazuje, że jest obraz. Stachu. Czekaj. Jest, pokazuje mi, że jest online. O ty ciulu. Okej. A, pokazuje mi, że wszystko jest ok na Twitchu. Czekaj. Coś jest... Nie no, wszystko mi... A no, coś jest grane. Jest coś z Twitchem grane, nie tak. Jest coś.
Ach. Jest coś z Twitchem, bo widzę, że Connect pisze. To sorki, sorry. Patrzcie, co skrzynia piwa. Aj, kurde. O, fuck, nie widziałem tego. No, też mogli do tego, ale wiesz, taki zestaw na rosto. Jebino z dwóch zabił, no co za menda. Nie idę już tędy. Nie da się z nimi patyczkowo. Co za pały. Ach, po co się dźwigołech? Kiedy Wiesiek? Oj, nie wiem. Nie wiem kiedyś Wiesiek. Na razie go jeszcze nie zakupiłem, przepraszam bardzo, ale... Teraz męcza tego. God of War. Próbuję. Potem jak się poradzę z God of War, to myślę, że... że zaczyna tego Wieśka, ale kurde. Co jest grane z tym Twitchem? Co tu jest grane? Że mi tak Twitch teraz wywalał. Stachu, nie ruszyłeś? A, Wiedźmina. O. Spoko, starota. Mówicie, wszystko chodzi, nic się nie tnie tam? To jest coś może. A, no może jak będzie okazja, to kupię. O, paczka na stojak. No to fajnie. Coś na telefonie widzę, że coś jest nie tak. No właśnie, teraz się boję.
Ja pierdzielę i teraz nie wiem co tam mam. Czekajcie tylko. Bo jak dodacie, że ten Twitch faktycznie tak nie działo. e, O, już Twitch widzę, że zaskoczył. A jeszcze YouTube musi zaskoczyć. Chociaż nie wiem co jest grane. Pięknie po nogach. Ach! Ale też ile asy było na konsoli, czy coś w tym stylu. No, co wiesz, chodzi mi z tym. No jakiś tam właśnie kombinuje już, wiesz. To jest ciekawe, co jest grane, kurna. Nie wiem, tutaj na telefonie mam, że na YouTube jest dobry podgląd. Nie wiem o co chodzi. A teraz kurde grom. No nie wiem, znaczy wiesz co? YouTube strasznie teraz jest... W ogóle cała polityka na YouTube się zmieniła, wiesz? Już on nie jest tak przyjazny graczom, streamerom, jak kiedyś był. Teraz się do wszystkiego dowalają. I nie można normalnie, swobodnie pograć. Trzeba na wszystko uważać. Kurna, to ten głąb z tej strony przyleciał, no co za debil. A ten zamiast tam iść na całość to... Kurna. No, tak masterka może robić wszystko. To jest ciekawe. Ej, to jest ciekawe, co jest grane.
Kurwa. Ja już wiem, co jest grane ludziska. Serwery Restream są tak strasznie przeciążone. Przepraszam. Przepraszam najmocniej. Fakt, to kurne ruszyło, jak się to mnie chciał zabić. Michał, witam cię, Michałku. Witam serdecznie. A, dzięki, dzięki. Kurde, balance. Tell me why. Czemu ja nie mogę zabić ich? Czemu ja nie mogę zabić ich? Ale w dobrym miejscu przeładowałem. To tam łupnie. Haha. O, samolocik, proszę. Brawo, brawo. Brakło mi. Nawet Izak wynan. Dzięki, dzięki. Fuck, ten co to ma za... Ja pierdziele, ten co to tam ma za... Machine guns. Patrz, i teraz mi pisze, że Twitch jest ok. No, ciekawe. Na tej stronie wystąpił błąd. O fuck. Może Twitch ma jakieś problemy? Co jest grane? Ja nie wiem, serio. Okej. Błąd. Wystąpił błąd. Proszę. Może jest obciążony, może. Ale tu różnie z tymi klamorstwami bywa. Kurde, ej ludziska, na serio, jak mi się marzy, kurna. Nie laptop i no jakiś... Znaczy marzy mi się taki konkretny komputer. Taki wiem, że żadnych problemów z nim nie będę miał, no ale oglądając giełda cynowo sprzętu elektronicznego, komputerowego, to idzie se włosy powyrywać, kurde, na taki komputer faktycznie, żeby był na lata i działał, no to te 10K by trzeba było
by trzeba było dać, nie? Chmielu, ty tam 4000. No też właśnie tak myślę, że tak troszeczkę 4-5 tysięcy, coś takiego. Ale na pewno dobro ta świnio jedna. Laptop, już ci go dam. Weź co zanotuj. To jest Asus R556L. Procesor tam jest i piątka 5200U, 8 GB RAM i jeszcze jedna karta graficzna GeForce jakiś tam Kiemie. Nvidia. Kurna, co ja zrobiło? Chciał go uderzyć. Ty głąbie. Ale że kto speścił. No strasznie, znaczy poci, no. Męczy się. Znaczy męczy się, no nie wiem co tu jest. Kurza mnie to. Może brakuje dysku SSD. Może, nie wiem, ale... Ja, nad stacjonarnym. Stacjonarny, tak jest. Stacjonarny. Do tego 2 monitory muszę kupić, bo tu teraz, w tym momencie jak patrzę tutaj, to mam stary monitor. Ten tak płaski, ale kanciaty. Grom na monitorze od Tomka M, którego serdecznie pozdrawiam. Takie zamiast donacji, tak mnie bardzo wspomógł, wysyłając swój tam monitor. Co za dureń. Oj nie, wiesz co. Nie wiem czy to takie. Kurna, skąd on wyleciał? Ej, oni są w ogóle niezorganizowani, nie? Co ze mną tu grają? Kurna. Omel! Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Chyba nie. Chyba w ogóle o nim nie ma. Nawet, wiesz co ci powiem? Nawet chyba nie przypominam się, żeby o nim coś mówili. Po prostu wojna jest bez niego. Na wojnie się zachowują jakby w ogóle go nie było. Mendo. Patrz jakie... Kurna, co za mędy tam siedzą, szpetne mędy. Ach, tam. Potrzebnie, że tam tego granata marnował. Ajajaj.
No, Emil, pieprzona poprawność polityczna, ale kurde, bo wybił jak ze stropu. Kurna... Nie wiem, bardzo by chciał się no, zapracować na ten komputer. Żeby w końcu mógł na przykład na spokojnie w jakiś Full HD strumyk puścić bez żadnych problemów i jeb z innej strony. No, kurde, moja taktyka jakoś nie wychodzi. Ajajaj, nie zdążyłem. Kiedy skończa ta rudna, troszeczkę przerwy zrobię. Ajajajajaj. Mina. Marcin, siemanko, witam cię serdecznie na moim kanale. Jak tam zdrówko? I nie zapomnij o łapce w górę. Hej, te wszystkie... O! A, z tej będą wylatywać. Kurczę. No, wow. Jeszcze jakby tak ekipa z ryf padła. No. Dobra. Ludziska, ja sobie zrobię chwilę przerwy, ok? Mam nadzieję, że się nie będziecie gniewać. Ale pozostańcie. Ja wam tutaj może, żeby wam było miło, muzyczka jakoś puszcza, co? No, Omel, zaproś jeszcze z kolegów, to będzie jeszcze nas więcej. Ej. Co by tu wam fajnego puścić? O, Nanek jest. Co? Co za to było? Ktoś powiedział, o, Nanek jest. Halo, a kto tu je taki, że Nanka zno? Kiedy sam jest no? Tak, Nanek jest. No jo. Halo. Wszyscy tu znamy. A. To jeszcze jedna mapka.
Ej, ale wyście są dobrzy na tym czacie. Czekajcie, ja tu... Chciałem ich tu wysmarować. O. Kurna, ta mapka jeszcze zagram. To ja. To jest najgorsze, że tu jest... Fuck! O, wymędy. Ta broń jest... Nie, nie, nie! Fuck! O, sorry. Dostało mi się. Kurde, chciał jakiś, a... Fuck! Dobra, nie ta broń. Znaczy, że jest mocno i ten, ale... A, tlen noży... A, ci już są pokampieni po bokach. To już nie ma gra. Kurde. Starota, dobra, dzięki, trzymaj się tam na fejsie mnie znać, ciupiemy po naszemu. Żako i zapraszam na kolejne strumyki. A. Kurna no. Power. Kurde, co tu się dzieje? To jeszcze mnie mój zabił, no co za idiota. Kurde. No wypały głupie. Fuck. Fuck. Wywaliło mnie, dobra. Ludziska, ja bym puszczał ładnie muzyczka. I da ugryźć coś. I mnie dosłownie nie ma. O, 10 minut. 37. Jestem ponownie. Dobra, na razie. Na chwilę by dał. Tu jeszcze do... Zaraz wracam, żebyście wiedzieli.
Musi muzyczka. Tak, 10 minut, za chwilę da. Ja, Avermedium. Zaraz będę go dać, poczekaj.
Halo, już je. Myślę, że się długo nie czekali. Pitrus, siemanko. Siemanko, a ty już idziesz? Na chwilę był. Hmm? Aha. Z2 trzeba wyłączyć. Czekajcie, no jeszcze może. Dobra. Wszystko pasuje. Już jestem, zaraz gromy. Jest trochę więcej. Dobra, dobra. Jak tam czad jeszcze żyje? Ludziska, czad jeszcze żyje. Wiecie. O. O, jest impreza u Kamila. Czy Kamil jeszcze jest? Ale chyba. Żyje, żyje. O. Halo? Cześć Janusz. Halo? Halo, Co? halo, halo. Wykocie wy? Kurwa jebana mina. Koda? No ja w kodę gram, wiesz? Mhm. O 21 grucha. Nie, czekaj, która godzina jest? O 22 ma być grucha. W H1 chcę grać, ty będziesz grał? No mogę pyknąć. Jeszcze szybko Bo on będzie koło z Eldorado 22. pykna i... Bo Sorko o 22 ma być. No to dobra. Chętnie tam z wami zagrom. Czekaj, dawaj mu czwartą bramkę, wpykniemy i będzie po meczu. Może wiedział chłopak. Dobra, wyjdźmy. No i siądzie. Ale fart. Kamil, wysłał ci zaproszenie, jak co? Dobra, kończę mecz tylko. No spoko. 4-0 chłopie już dla mnie. Dobrze. Ty kurwa kozak jesteś. Stachu, jutro do panny, ja? Co? Wyjdź. No to jedziesz, nie jedź. Kto? Nie. Tylko ci... O! Wariant epicki. 6 minut tak chyba wyjebało. Trafiłeś? O. Tak, ja muszę tutaj uzupełnić. Wracasz na front? Szykujemy się do kolejnego natarcia. 5. Kurwa, jak... Mnie te Ej, szablony cywilnie wkurwiają zabijebało. powoli, nie no. Shotgun kurwa i mina. To jest kurwa mieszanka wybuchowa. Tylko dla ochotników. To nie A jest wam się łatwe, ale Facebook to się aktualizuje.
On mi coś Kurde, wypierdzi. gdzieś on tu był. Proszę na siebie uważać. Nie, nie, proszę. Chwalą cię za postawę. Mów czego chcesz, póki mam nastrój. Czekaj, Janek, nie krzycz, Janek, nie krzycz. Ja nie krzyczę, co się dzieje. No dalej, do dzieła. Co jest kurwa z tym Facebookiem? Właśnie gdzieś nie aktualizujemy? Kurwa! Co? Ej, Jebany shotgun. no przestań takie rzeczy. Kurwa. Na hita zabija mnie, kurwa Co ciągle. mi się z Facebookiem stało? Co jest kurwa? To jest Ej, znak, że... działa ci Messenger? Bo mi Chyba coś się... działa. Bo mi się zalogować coś nie chce. Ani na internecie mobilnym, ani na zwykłym, wiesz? No i bardzo dobrze, odpoczniesz od Facebooka, od Nie Messengera. Nie wkurwie, nie? Twoja ci nie będzie pisać już, masz spokój. Znaczy chcę kurwa do niej jechać, więc mnie denerwuj. I już masz kurwa luźny wieczór. No, Ciesz się, chłopie, ciesz się. Eee. Cieszyć się będę kiedy indziej. kurde, że ja nic do bara nie mam, żadnych skórek. Minutę. To ja zrobię to w najlepszy sposób. Uruchomię telefon ponownie. No, cię shotgunie, kurwa. No tam idą, tam będzie mina pewnie. 5-0 proszę ciebie, wygrywam z kolesiem. To ładnie, ładnie. Oj, kurwa. Już na wbijam. Dobra. Sześć. Wow. Ach, Czekaj, Ale no, koleś nie już wychodzi, nie? mówię. Twarda mówisz gra? no. Nie wiem, telefon coś mi zwariował, mi się wydaje. Czy mi się wydaje, że gdzieś bakać aktualizację Messengera, wiesz, dlatego mi wywaliło. Kto to z nami gra? Ja nie wiem. Misiek jakiś? Co to jest? Kto to jest? Co ty na kolegów masz? No widzisz? No, Nexonie w jakich kolegów ma? No, Dobra, no jak szukaj coś, ty Czekaj. masz jakiś... Tylko nie hardcore, Nanek, pierwszy mecz daj normalny. czemu? Hardcore Proszę. jest fajny. Proszę, udaj normalny. To zaproś kolegę na imprezę. No, zaraz zaproszę. Bo tam coś widzę, gada. Ale nie słyszę nic. Nie no, Messenger pewnie, kurwa. Okej.
Bardzo dobrze, odpoczniesz. Nie denerwuj mnie. Bardzo dobrze. Mówię ci. Czekaj. Zobaczymy, czy działa mi w ogóle Facebook. Na Facebooku mi działa. No wiadomo, na Messengerze. Kochanie, za chwilę z Nankiem gram. I z Kamilem. Nie mogę teraz kończyć. Za chwilę. Z Kamilem grasz, a? No. No grasz. I z Miśkiem gram. Czekaj, Aj, to no. Miśka zaprasza. Elo Lemi, witam cię serdecznie, ty już w Bydgoszczy. Siemaneczko, siemaneczko. Jak tam było? Zaraz. Idźmy. Jak tam było? Co nie? Nie, Hmm? nie mam kluczy Lemi do tego, wiesz? Oświecić i wyłączę. Halo? Ciepło jak cholera. Nie, tak. No jest ciepło, jest ciepło. Nie idzie powiedzieć. Jest fajnie. Choć już miała być burza dzisiaj, ale jakoś mnie to ominęło. O, Blaku! Siemanko, Blaku. Halo, Blaku. siema. Halo. Co chciałeś, Blaku? Co chciałeś, Blaku? A będziesz miał? A nie wiem, chciałeś? Lenek mnie zaprosił. No, pójdź grać, koda. Śmieję się. Będziesz miał Siema. Lemi. Którego? Kody, ja. To już widzisz, ty się zaś... Ale którego koda? W2, A to pierdolę. świnia. Ten. Kurde, wszyscy mają do tego... Cree 2 kody, a ja zaś dupa blada. Ja bym ci Nanek wysłał, tylko że musimy się dodać do tego. Do znajomych na Uplayu na kompie. A to i tak... WW2 usunąłem. A to i tak na konsoli nie pogrom, nie? Czy jak? Pograsz. Tylko że musimy... Być jak rodzina. Tam. Kacza zupa. Kaj się naciskało, żeby obejrzeć broń? Przytrzymaj Mam trójkąt. trójkąt. Trzymajesz, no. ale, CTRL, Alt i F4. ale mi to wyszło. Alt F4. Nie ma tu nikogo. Ale kurwa kamper wstrętny. Czekał na mnie. Podobać mu się. Nie, no już o kamperze grają, to już nie pójdzie mi już. A, Oj, plecy, Widzieliście, Eldorado, co w plusie plecy! będzie? kurwa mina. Są wiesz? Pany, Co? Plecy. widzieliście, co Co? w plusie będzie? Nie. Właśnie miałem Co mówić. będzie? Właśnie miałem mówić. Tego, No, będzie tego. Trial Fusion, dwójka, X-com. Jak No. nie, Sektor. jeszcze, Future No Solidar. Trials Fusion, te takie motory, No, no, no. no. sobie pokonujesz te przeszkody. I XCOM 2. Chyba sobie PS3 kupię, bo A z tego tak, Lemi, co słychać u na ciebie PS3 ciekawego? lepsze gry wypuszczają. O. Roszczenie piłkarza. Hmm? O, O, ekranie. o, proszę. matko jedyna jak kampią. Powiedz, że go nie trafił jeszcze.
Ach, fuck. I chuj, shotgun, no. Na hita i mijanie. Brakło mi. Nie denerwuj się. Jako siara, Dobrze, karty jednorazowej. Kondycja tutaj jest. Kamil, widziałeś to foto, co wrzuciłem, nie? Wczoraj z tymi do komunii, z tymi datkami. Idźmy w chuj. Niezła afera, wszystkie gazety o tym piszą. Ale co z czym? Też idź? No, że dzieci, co miały komunię, to z tych pieniędzy, co dostały, muszą jakieś datki dać. Do koperty, No. Ale do kogo? do Ja księdza. tylko... Do Księdza. Blaka. Do Blaka muszę dawać. No. To ja dostał Bóg zapłać. I ksiądz też do koperty dostanie Bóg zapłać. Ej, mogę kupić... O, byle takiego zawinka mogę kupić. Za 400 chodź. Zaraz. Ja bym im tam dał. Chuja do budzi. Nawet nie. Nie. Ajajaj, kurde. Hardcore jest fajny. Matka też mi tak mówiła, Co że... ty gadasz? Hardcore to jest wiesz gdzie fajne. Dorzucenie piłkarza... Ja pierdolę. W tego futa powiem ci, wkręciłem się teraz. Jak to babcia mawiała. A ty się Lusiu, zapisałeś Bóg się? stworzył ziemię. Tak. I dinozaury też. Co mam zrobić? Nazwę sobie klub. Patrz, nie trafiłeś. Kurna. Spacja. Amek, tam A uważaj. ja już za późno. Danek do roboty jutro? No, nie, jutro święto. Dzisiaj. A ty nawet święta robisz. Kto ci tak powiedział? Dlatego się pytam. A co ty? Jeszcze jaki głupot opowiedział. Święto, nie święto, pod ziemia trzeba iść. Nie. O, jaki wredny. O, bardzo wredny, niekulturalny pan. Od razu niekulturalny. Ham! Pierdolę, to nie sądzę. Hamstwo. W państwie. Ajajaj, to tu zrzucił granat, kurna. Panowie, panowie, panowie. Plecy mocie, Tu jest, Eldorado, tu jest, plecy! O, już. Dobra, Ej, idę gdzie tu. oni mają respa? U góry czy gdzie? Z tyłu tam. Tam od samochodu tył. Kurwa, nie idzie nic. No idzie, idzie. Panie, Eldorado, To a ty żeś zgłaszał to? Że ten, o tej paczce w ogóle? dawno już. Tak. I odpowiedzi jak nie było, tak nie ma. Czekam na razie, czekam. Ale Kurde. przejdę ci w tygodniu. Z maczetą czy z siekierą? Jeb, nie. Po prostu już niech zwracają kasę i tyle, ja pierdolę. No. Wartość paczki 3000 i chuj. Funtów. Ronaldo. Ale to O, jest no, duża paczka. o właśnie, jeszcze funtów trzeba dopowiedzieć. Ale to już moja druga paczka. Ja też powinienem kiedyś. Coś dwie wysłał? Dobra. Nie, kiedyś jeszcze wysłałem do Polski. I też mi zaginęła. No to masz pecha, chłopie. Nie wiem czemu, ale to się dzieje po prostu, nie? Skurwysyny wiedzą, jak coś się droższe, to biorą. No. Na rentgen i biorą. Dobra, trzeba skład zmieniać. No, no i chyba nie grasz. A o co chodzi?
wygraliśmy to. No. Powiem dzisiaj to... Tyle przegrywaliśmy. O kurwa, faktycznie. 15-9? No, to jasno mówię, A kurwa. widzisz? Banboy, gramy, siemanko. Witam, witam. Lemi jest w Bydgoszczy, także wiesz, do konsoli prawdopodobnie nie ma dostępu nawet. A panie Banboy. On tam urodzinowe wyprawia. Kto? No Peter. Ja. On już poprawiny. Dobra, robimy tak. O, powiększony magazynek. Dawajcie Gibraltar. Gibraltar. Mąż ode mnie. Ode mnie masz specjala. To zajebiście. No, powiem ci, że nie tylko ja zgłaszam problem z Messengerem. Ponad 2,5 tysiąca ludzi z całego świata zgłosiło. No to fajnie. Tam O. najlepszy Facebook działa, a Messenger padł całkowicie. Ciesz się, odpoczniesz. Przestań. No, Nie denerwuj. spokój będziesz miał. Ej, powiem ci, że... Ale chamstwo. Nanek, czego ty uciekłeś, kurwa? Gdzie, co Jak ty do ciebie zrobiłeś? jest? Nie, no Gibraltar byłeś. No wziąłem Gibraltar. Jest jak dali. Misiek, daj tam Gibraltar, jak możesz. Chłopie. Nie śpi. Jak tu się zmienia A tak? jest Misiek, odzywa on się. Jest na imprezie. Niby jest, ale się nie odbywa. Jestem. Wstydzi się chłopina. Idzie... O, siema. Aha, 22. Siema, misiu. Spoko. Siema, misiu. Co tam? Spoko Macie. Łukasz. Spokojnej szychty. Nie narób się. Szychty. Wyśpij się. A jak się za winko sprzedawało tutaj? A, dobra. Wiem. Co tak długo my czekamy? Cicho, chocia. Czemu mnie uczysz? Nie wiem, jak się sprzedaje, czekaj. O kurwa. Ale mi się ręce bolą, Boże. Od czego? A było tyle freta nie marszczyć. Kurwa, od pracy, chłopie. Z tego jebanego noża, kurwa. Ej, w ogóle teraz tam przeglądałem te, z tych paczek idzie dostać ten, ja? Jak się to nazywa? O. Taki zrywowy Michel Roux. Jak ja mam gra odpolić teraz? Aha, tu. Dobra. Normalnie. Nie, bo byłem w trybie podglądu. A to dość krzaczów idzie, właśnie tryb dzisiaj. Z bazuki, kurwa, taki, kurwa, jakiś kozak? O. No kurwa, co jest? Z grisami pociągnął jeszcze, no nie wierzę. Fuck, kurde, był jak na respie, unik mnie. Eldo, kaś ty jest? Wale ich. Walisz? Nie, to na tym budynku siedzą. Chuj ich jest. No daj, pójdź tam granat i wpierdalaj. Cholera. Kto to tak ładnie robi? O kurwa mać.
koleś ma same ikony, czaisz? A, dwóch, no co za świnie. A ja jeszcze wyjmuję piłki z siatki po wczorajszym. Eldo, Ale chodź tu, ja już odwróć się, nauczyłem, Eldo, odwróć się, chodź tu. Że koleś ma Popatrz. ikony, ale tak może przegrać. Popatrz na moja broń. Także wiesz. Widzisz to, nie? O. No, patrz na moją. Ale widzisz ten napis? Widzę. Zryw. O, fajna. Typko, kurna. Widzisz? A, główka. No zjebałem podanie, ale dobra, odzyskaj. Tu. Czemu barem szczera, no jebany chuj. I ci kurwa... Nie powiem co żona nie zrobiła. Kurna. Panie, strzelajcie, bo to... No ja wiem, trzeba strzelać, ja. Trzech naraz. To się nazywa kurwa. Instinkt. Jako siara. Kurde, mi tu brakuje ten. Rzuciłby tu powiększony magazynek, ale nie wiem. Nie chcę niczego stracić, bo jest dobra broń ustawiona. A powiększony, Na barze? bym się strasznie przydał. No to tylko 10 więcej daje bar. No ale to jest zawsze 10 niż 30. Znaczy 30 niż 20 jest. Panowie, strzelajcie, kurwa mać, lecimy na nich. Tam mają respananek. Kaś ty im wbił się na respa. I tam są u was, co ty byłeś. Cały czas tam jest. Chuj, na respa cię wypadniam. Ja oni chyba są już u nas na respie. Tak. Są. I to perfidnie, chuje. Siedzą. Ja pierdzielę, ale siara. Wbiłek było 3 i nie ubiłek nic. Och ty durniu ty. Kurwa. Dawajcie. No panowie, ja tu sam wojny nie wygram. No gdzieś w tył mi wali. Świnia. Czy gdzie nie jest to mają? Ej! Nie, tam już nie ma. Tam nie ma. Z tyłu. O fuck! Sorry. Już granatów. Plecy! Ej, powiem ci, godzina 22 wbiła i już kurde mało ludzi. Żaden się nie odzywał. Na czacie. Słyszysz Blacku? Tam są. Plecy. No dogoniliśmy trochę ich, ale... Puśćcie mnie tam, ja tam granatki im rzucę.
Oglądacie z zaciekawieniem. O, jestem. Tu. Kurwa. Kurwa, ale koleś ma szamie i tony, chłopie, alfa 0 Porażka? Niedobrze. No i nie wiem czemu, nie wiem. No niedobrze. Odejdź, kocie. Uciekaj. Dawajcie tajna. Tajne padasz? Mhm. Kogo tam miałem kupić? Na bramkę mówisz? Ederson. To sobie później ogarnę. Brazylijczyk. O fuck, nie zobaczymy. O. I to ja lubię. Chłopie 3-0 wygrywam już, nie? A wiesz jak się fajnie gra na hardkorze w to? Nie. Tak. Obyś się zdziwił. Mogę zobaczyć, no. Czemu nie? No dzisiaj na noc. A, na noc jeszcze. Dzisiaj na noc i w tym. W... A, dobra. Czterech już mam. Kurde. Piąty. Daremne to. O, nie tak. Uwielbiam to mapę. Ja też nie lubię, ale na normalnym hardkorze. Podpalająca, kurwa. Kurwa, nie wiem co. Ach, komu tak mikrofon wali? Nie mi. Weź zwróć uwagę, bo musi mikrofon sprawdzić.
Eldo! Co? Czemu tak mało punktów mam? Kurwa? Jebnie, no ale... Kurwa. Jebany. A, bo na neckheady strzelasz. Oj, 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 oj. Kurde, nie zdążyłem, no. Ładnie. No, nawet fajnie, 17 do 12. O, Eldorado. Co ty tu masz po boku na tej broni? Naboje. Ajajaj. No panowie, to teraz sobie tutaj... I jeszcze 3 prestiże i będzie master. O, powodzenia. Nie, tylko mastera bije, pierwszy poziom już nie gram. Ale już potem nie grasz? To już było, wyjdzie. 4. Mm. Zanim to wbije, to... Ogólnie w koda grałem już 8 dni, 19 godzin. O, ja pierdzielę. Ciebie się tak chciało grać. Czas ogólny, nie? To przegrałem jeszcze w 2. To mało, 8 dni? Ale mi się jest kurwa coś śmiać, ludzie mają mastery kurwa, a przegrane godzin kurwa, 8 godzin kurwa. Wszystko kurwa na gliczu wyrobione. Na czym? Na gliczu. Na początku jak wychodzi gra, nie? Możesz zgliczować swoje grę. Poziom. W bardzo prosty sposób. Jaki? Musiałeś w tym kodzie nabić sobie, jakbyś chciał sfiltrować już dywizję, nie? Dywizję No. i ten, swój poziom. Szłeś do dywizji, wciskałeś, że chcesz prestiżować i nie wciskałeś krzyżyk, ani nic, nie? No. I szłeś tak z tym komunikatem do generała No. i tam u niego prestiżowałeś tak ile razy chciałeś. Aha. Czyli taki błąd, nie? Ale potem naprawili to, nie? Potem naprawili to już. Niektórym tam bany dawali, nie? Ale zaraz normalnie po 24 godzinach normalnie grali już, nie? Tu chyba kurwa bym sobie wziął. 4 naraz? Kurwa. Panowie, jedno naraz. Ładnie weszło. Ach, kurna. Mina. Mina jest zajebista, no. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Artyleria poleciała. Ale nic nie trafiło. Wiesz co, stwierdziłem, że to szybciej
Szybciej się idzie wbić te stryki, jak się to nazywa? Dzisiaj. Nie. Plecy! O mnie Uwaga, fajerwerkami strzelają. uwaga. Ajajajajaj, ale się dołe. Ale żech się zdał zrobić, ja pierdzielę. Ciśniemy ich. Kurwa, leży w wejściu, kurwa. Oś. Jestem kurwa knub jakiś. Ajajajajajaj. A, nanek, łobuzie. Ty rozpalasz każdą zuzię. Nanek, łobuzie. Tarara. Tarara. Będziesz brał coś w buzie. Dasz komuś buzię. Nanek, łobuzie. Spalasz zuzię. Ta. Tararara. Taki mnie frajer kurwa łubił. A skurwysyn jak nie zobaczy, no? Pierdolona pułapka z shotguna. Przy wejściu stoi kurwa 4 skampionych kurwa chujów. O ty świnio, szpetno, tak? Za mną. Pleckami. O, tutaj do... Nie weszło tej mali. O, siadło. A mnie. A mi to siadło. A mi przeciwnie. Trzymaj się, Stachu. Dzięki. Oj. Lodożerca. Zwycięstwo. No akurat się teraz nie popisałem, ale nie ma źle. Znowu jest rada. Ho. Kurwa mać. No. Misiek, i co tam słychać u ciebie ciekawego? Jak tam życie? O mnie wszystko w porządku. Wolne jutro, można jak pograć. No. No, niestety. Takim to... Niestety do pracy. Wam to dobrze kurwa. Dobra, Gibraltar, od mapa i spadam. Gdzie idziesz?
No ja spadam już. Czemu? No do pracy rano, co ty Młoda Nanek, godzina, myślisz? kurna. O 5 Święto rano jutro. wstać. Kurna, przestań. Chyba u was. 5 rano trzeba wstawać. Chłopie. I do 5. I 10 godzin. Nadjebać się A, było. przeżyjesz. O, dziękuję za subskrypcję. Kingu. Nie dawajcie mu suba. Nie dawajcie mu suba. Dziękuję ślicznie. Unsubujcie. Widzowie, Kamil. unsubujcie. No, No. Dzięki jeszcze raz za subskrypcję. Myślę, że ci się będzie podobać. Nie, Oj, nie wątpię. żartuję. No, ale żartuję. No ja myślę. Kurde, jeszcze tu tak starą, żeby to wszystko ten, a on ci opie takie rzeczy powie. Dobrze, jak ciężko mi było te 260 teraz 6 subskrypcji utrzymać. Ile to człowiek się musi Ja? No. Ile to człowiek się musi poświęcić. Plecy! Ile wyrzeczeń? wiem. Ile wyrzeczeń. Adamek, siema. King, witam cię serdecznie, witam. No i oczywiście Kaida do bomby. Ach, jest udany. Jest, jakiś celownik lata. Co jest, kurwa? Wiem. to 3 lata? No, Celownik, kabarecik. kurwa, coś. Aku. No. A, było nie pić No tyle. właśnie. By się rączka nie trzęsła. Tak jest. Szukam osoby do trzymania. Szukam osoby do trzymania, kto chętny. Eldo. Ja nie. Ja podziękuję. Adamek, grosz z nami, co tam w ogóle? Kurde, jakie chujowe karty. O ty małpo, tam skampiono, na schodach skampiono. Mhm. Mm. Dobra, ubiłem go. Dobra. Później ja zaś teren sprawdza. Gdzie Aj, był? źle. Gdzie był? Mam go. Tam na respie. Jeszcze ktoś? Chętny na ołów? Nie, jednego go widziałem. Jak on mnie zabił, kurwa? O, MP40, standard, kurwa. To taka mocna broń. No, Kurwa. szkoda. Dobra, jest pan z tyłu teraz. Chyba MP40 wezmę naprawdę, bo koleś mnie tak muci do bronią. A czym cię ten tylko? MP40 cały czas. Główka. O. Dobra, trzeba ich obejść trochę bokiem, bo środkiem na ten... Kurna, ale żech się załatwił. Co? Ja będę uciekać. Spoko. Te? No, Trzymaj się, trzymajcie się. No, trzymaj się, do zaś, Trzymaj się, zdrowiej no. tam. No, hejo. No dobra, trzymajcie No, się no. jeszcze raz, hejo. No, hej.
I Kamil nas stawi. Kurwa. Jak pięknie. Dobra. Nie gra mi się dobrze już. Ach, siadło. Jak pięknie siadło. Nie, mam lagi. Mam lagi. Panowie, Kajmon walić. Ale, Powiedzcie mi, Kajo, nie... ale mnie zlego... A tu na pewno. Ale mnie zlegowało. I to już chuj. Uwaga, to jest moje. Ale nic nie ubiły, cholera. Kurwa. Łaka, taki rokeł. A. Aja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 j. Nanek, słyszałem, że ze mną jedziesz Gdzie? do Tokio na podryw. Pewnie, Wiesz? jasne. Kurde, brakło mi amunicji, no. A tak pięknie by było. I Nanek jest na czele, proszę państwa. Czy wy to widzicie? Nanek wymiata. Chwilę. No, jak z przeciwnej strony respiesz. Kurde. Dupa. Dupa blada, gościu idzie. To robili mnie, kurwa. Pięknie. Kurde. Góra, dobij go tam, góra, góra! Góry! Ej, naprawdę? Ile mnie typ razy ubił MP40, wy nawet kurwa nie wiecie. Tam się podkładasz podobno. Nie, strzelam pierwszy kurwa i chuj. Nic. Łopie. O, kamper kurwa. Jebany ciota. Porażka? Z moim wynikiem taka porażka, no to jest... To się w głowach nie mieści. To się w głowie nie mieści. Tak się najlepiej gra, zobacz. Sprawdzę kurwa i chuj. No. Zaro powinien być ban za takie coś. Kurde, nie wiem, ludziska są na czacie, potem uciekają. Coś im się nie podoba. Dobra, spadam chyba. Zagrę jeszcze jeden mecz. Pan... Na chuj jednego może zagram. Muszę się odkuć.
I pisze. Mm. Chuj, mam 40 gola. Idziemy tu bokiem, tą stroną? Misiek, idziesz z nami? Czy tam idziecie? Chodźcie mnie. W domek, granat. I jazda. No. Wiem. Patrz, przez stodoła nikt nie idzie. W oknie. W oknie, w oknie, w oknie. Ale widzisz, stodołą mi da. Nikogo tu nie ma. Nie wierzę. Nie wierzę. Nikogo. Tu jest pusto. No, Kurwa, trafić nie mogę nic. Ale mi laguje. Normalnie gra przeskakuje mi, kurwa. No serio, kurwa. Ale środkujesz? to było brzydkie. To było szpetne w tym momencie. To już. Eldo miałeś? O ty, ty gnoju w tym oknie tam naprzeciwko, tym dalekim. Eldo, uważaj tam. Coś mam kurwa znać tam nie tak. No czemu? W oknie. Patrz za mną, kutas jebany. Kurna, trafił mnie, co za gnoje. Idę jak nam skasować od dupy strony. Kurna, jak ja tam wleza. Anek, wiesz co możemy kiedy zagrać? Co? To jesteś ty. A dość. Będziemy sobie kutasy na ryju malować. Może jakieś braki? Czyli standardowo. Nie wiem. Okno. Dobra, wyjdziemy. Pełni mają respa, że ich tu nie ma. Dopiero nie. Ale tył na środka. Plecy, plecy. Panowie, jak plecy, wróćcie się. Okno. O ty świniu. Co za Mina, mamut. kurwa. Co, Siedzi w oknie na co górze. za szpetny mamut. Którym? Tym dalszym od naszego respa? Czekaj. Tym tutaj. W domku siedzi. Kurwa. Przepraszam, ale... Pierdolę. Ej, normalnie wybiję. Uważaj, bo tam jest światło. Ja sobie idę po monsterka do kuchni. Dobra, wyłączam już to, bo to nie ma sensu. O ty Muszę świnio. teraz zobaczyć. Jakie kampery. Kurna. Ja bym im wszystkim w kopie pokasował konta. Przeskakuje mi gra. Sądźcie. O, fuck. Jasny gwint. Człowieku. No. Co za umpa. Kurna, skasujcie go tam, tego kampera zasranego, kurwa, gnoja. A pierdziel. Ta mina jest. Na
schodach, jak chuj. Plecy! Plecy! Na dół plecy! Kurna, wkurza mnie to już, proszę pana i proszę panią. Oj, gnoju, ty gnoju, ty gnoju. Kurna, co za gnój parszywy, zasrany. Jak ja ich nienawidzę. Wie kto ma PS3 na sprzedaż? Bym kupił. Kurna. Co? Dobra, panie. Spadam. 300? No, trzymaj się. Kurde, nie umiem jak ich upolować, ej. No, czekaj, tak jest. Eldorado, ja grom do 11, nie pograłbyś tak, Nie, tak. nie? O, w weekend. A, w weekend nie wiem. Weekend mam zarezerwowany dla kobiety. W weekend mogę. Sobota. W piątek, ewentualnie. O, misiek, paczka dostałeś. No, ciekawe co. O, i proszę. Ranga poniesiona. 23. Dobra, panie, trzymajcie się. No, trzymaj się. Do jutra pewnie. Na razie. Na razie. Trzyma. O, jakiś legendarny... Uchwyt. Nie wpijcie się, chłopaki. Spoko. Pamiętajcie. No, heja. Jeszcze. Blaku, ty grosz? No, Ale a czemu nie grosz z nami? bo usunąłem koda. Oj, niedobry ty. Ty niedobry ty. Nie widzi mnie się. Co ty jeszcze gro? Wąs gro. Ekipa będzie, jak Black Ops 4 wejdzie. No. To wszyscy chyba będą grać. Quickpull wróci. Ponoć. Podobno. Nie podobno, tylko na pewno. Sprawdzone i... Panie. Podasz sprawdzone. Heju. Ejo, Siema. grosz. Grosz jeszcze? Nami? Co gracie? Fu. Coś czuję, Pa. że się ekipa na Black Opsa będzie robić. No chyba na bagowcu właśnie. Jak tam Blaku wózki, co się jeździsz? Co? Ty jeździłeś tym wózkiem? Nie, No. jeszcze nie. Ja solo gram, nie? To nie będę go prowadził. No to...
A kurna ty gnoju, leżący. Tak brzydko jak ty, to żaden inny nie kampi. Tak. O. Kto to mnie prosi? Chyba wąs. O, i Seba chce grać. Czekaj, Ale w co? na pewno w Black Opsa. Czekaj, zaprasza. O, widzisz? Okej. Cyk. Cyk. Tu jeszcze? Co tu jeszcze? Jeszcze może? Jeszcze ktoś? To jeszcze? Jeszcze? Byleby 6 było razem. Co najmniej. Mi zaś konto zablokują. Po co? Po co nogi się... No co? No co? Awans broni, proszę bardzo. O kurde, plecy, panowie, plecy. Nie wiem kto tam był, ale plecy. Szybki wjazd na wykrzywione. Kulkomania, witam cię serdecznie. Ja, my hopie sam ciupiewek po śląsku, godumy. Karol, Dali, Grom, Dali Męcza, Koda. Gabary paruski. A, schorzowa rzecz jest. Słuchaj, tu powinien pisać. Ja mam... Rucharzów nigdy nie spadnie. Słuchaj, ja mam nick Nanek2386. Także serdecznie zapraszam. Ajajaj. Nie wiem, czy doleciało ciebie.
Anu, siemanko, siemanko. Leżysz, ciulu. Tylko Mania, spoko, spoko, wyślij to cię tam do znajomych. Aha, to Karol, pozdrów tam go, rozumiesz? Powiedz, że my mieli grać. Anbus, siemanko. Nie wiem, co tam piszesz. Tymi dużymi literami za skróty. Życzka nie ogarnią. No spoko, spoko. To pozdrów go. Gdzieś są pięknie siadł. 4 kile. Na pokrzywiony kasy. O ty świnio. 5. O, cię dia. Kurde. Już się miało mi wbić. No, kruczek. Co tu na nas ciekawego powiesz? Do pracy czy nie? Ja do pracy zaraz idę. Karol, powiedz, że teraz to już tam już trudno. To najwyżej jutro się... Kiedy się muszą faktycznie zgodać i razem odpolić i razem grać, tak mu powiedz. No. Kulkomania widziałek, widziałek. Dzięki. To tam się potem odezwia. A co ja powiem? A po lekku, do pracy, wiesz? Trzeba iść. Mhm. To Boże Ciało robicie? Co? Znaczy ja idę na noc. Boże Nie, ciało? byłem u nocki. To się nie liczy. No? Jeszcze dzisiejszy dzień muszę odrobić, nie? A potem Mhm. jutro nocka mam wolno, ale moja z moją beda. Mhm. Widziałeś DJ, że kupiłeś. Karol, a dobrze w pracy, dobrze, dobrze. Powiedz z tymu, Arelowi, że ja się tam z nim zgodą. Umówimy się na jakiś konkretny dzień i razem popykamy w jakąś gra. Razem będziemy jakoś gra męczyć. No to spoko. Kruczek, ty grasz z nami, nie? Czy nie? To gdzie? No Aktualkę ściągam do Fortnite'a. A. Czekaj, no wąski grał, czemu on nie przychodzi? Spoko, synek Chorzowa. No, jeszcze, znaczy ja kończę dokładnie 20.
23 zakończył. Tu. No, trzymaj się, trzymaj się. Spoko, pozdrów tam Arela. Powiedz, niech się szykuje na BO4. O ty świnio! Ale mnie tu ubił. Kurna. Ja to miał inaczej załatwić, no. Och, ty durniu, ty. A, u góry był. Misiek u góry był. Już go nie ma. Ale to zanim jest z pleców ktoś zarąbał. Kurde, ci powiem. Znaczy wam powiem, że kurde te suby teraz. Był okres takiej chwilowej przerwy, ale teraz zaś wbijają się, zaś ludzie wracają. I to w szczególności nowi. Dobra, ja zabijam. Idziesz, Blaku, po... Siema pan. No, idę. Spoko. Jak musisz. Aha, tam jest. Dobra. Dobra, on tam jest. Próbujcie z drugiej strony machnąć. Kurczak też odeszedł. Co to? Co, Misiek Maina zostali? No, ale tak i tak, o, ja tam o 11 też uciekam. O. Jak ktoś możemy w prąd, to może sobota. Uważaj, granat Misiek tam rzucą. Ach, mnie załatwił.
Plecy, Miciak, plecy. O, za późno. No to co? Kończymy, co? Znaczy jeszcze grom. Jeszcze jeden meczek pyknął. No dobra, to jeszcze jeden i kończymy. Jeszcze jeden semeczek za grom i... też będę uciekł. Ale teraz mam wielkie zadanie. Muszę iść do kibla, odluć się i zaraz wracam. Play to Dead. Siemanko, witam cię serdecznie. Jeżeli jesteś nowy, zostaw subskrypcja. Miło cię przywitać na moim skromnym kanale. Dobra, zaraz wracam. Jestem już. O, jaką mapka fajno kochana. Taka sobie. Hulkomania. Hulkomania, słuchaj, wpadnij na Facebooka. Link masz na dole w opisie. Tam se wleź, tam jest czaj, albo na grupie Nanka, ekipa Nanka, tam też mieszczaisz. To się kiedyś na coś zgodomy. Play to Dead. O, broń trzeba tutaj zmienić. A, to zaś nie ma hardcore, kurna. Misiek, jak ci idzie? O, kiepsko, wiesz? Bardzo kiepsko. Czemu? No to patrzę, serduszka. Kurde, mogłem najpierw tamtego wziąć. Dobra. Dobra. Ach, Nie, masakrują nas. kurde, że ja go nie trafił. Na hardkorze się łatwiej gro, wiesz? No spokojnie, bo to wystarczy strzała, teraz tutaj Mm. napierdziela. Tam kilka strzałów ci starczy, a tu jest kurna... Tu faktycznie się musisz namęczyć. Czekaj, ja chyba to zmienia na... No, co ty jeszcze mamy?
O, wy No tak. świnie. Nie, to jest za słabo na nich. Ta papeczka. Ach, kurna. Cały magazynek wywaliłem, nikogo nie trafiłem. O, dzięki za subskrypcję, dzięki. Dzięki za chwilę powinno się... O, jeszcze raz dzięki. Zapraszam. No to co, no to ten... Sobota albo w piątek, co? No, spoko. No dobra, to ja już uciekam, na razie. No, na razie trzymaj się. Tam jak chcesz, to tam na tego Facebooka se wleź, to będziemy w kontakcie. My już Ja? ja już A, od no dawna. to spoko. To tam zawsze jak jest live, jak gramy, to tam zawsze wyskoczy, nie? To wiesz. Dobra, dobra, nie ma No, sprawy. spoko, trzymaj się. Miłej nocki, odpoczywaj. No, na razie. Na razie. Play for the Dead. Czekam, oczywiście, że czekam. Bardzo czekam na tego koda, bo zapowiadają go, że będzie niesamowity. No i mam nadzieję, że mają rację. Mam nadzieję, no. Ale zamawiam, nie będę miał oczywiście w dniu premiery, bo chcę po prostu wersja pudełkowa tej gry. Będę miał troszeczkę później. Nie wiem, ile to może być poślizg. 3 dni. Dnia jednego poślizg. No ale beta na pewno będę próbował wcześniej przed premierą zamówić, o. I na pewno na moim kanale z ekipą będzie ogrywane właśnie beta. Właściwie już co mi się wydaje, że że dużo osób oczekuje BO4. Dużo osób też liczy na to, że to będzie jeszcze lepsze i mocniejsze jak właśnie BO3, ale to nigdy. Oj. Kurna, hardcore tu jest lepszy jednak. Jednak lepiej się czuję na hardkorze. O kurna, kałni się to tam. No, bardzo dużo będzie i nie wiem, czy się też interesujesz, że będzie BF5 SV do kupna i jeszcze będzie Spider-Man, że tam coś słyszał, że ktoś Spider-Mana, coś ten Spider-Man i jeszcze jest to z Gran Turismo, no co GTA robi, Red Dead. No, nie pamiętam tego tytułu. Kurde. Co jest? Aha, Spider-Man we wrześniu. O, to przepraszam. Ja. O ta gra mi chodziło. Tak jest. Haha, mam cię frajerze. O ta gra chodziło, ja. O ty świnio!
Pokemony mają być! A co ten... Play for the Dead. Jakbyś mógł... link jest w opisie na ten... na mój fanpage. Jakbyś mi mógł posłać, co to będą na Nintendo, jakie. Kurde, są tu były. Wy mamy je jedne. Jaka to będzie część tego? O ty kamperze szpetny. Kurna, wkurzają mnie te kampery. Nienawidzę kamperiady. Nie należy ta gra. Kurde, na tym hardkorze się fajnie gra. Mam cię. No niestety porażka. To co, wysłałbyś mi ten linka? Jak to tam będzie gra? Albo na YouTubie jakiś filmik? Co to tam mniej więcej będzie? Tam w opisie jest link do fanpage'a. Nie wiem, czy link jest ciupiony po naszemu, czy Nanek 2386. Teraz nie podejrza tego. Ale fajnie by było, jak to zobaczył. Czekaj. Jeszcze chwila. Czekaj, też możesz, ale... Ja... Tu... Serio? Z pół roku mnie obserwujesz? O, to dzięki, to dzięki. Miło. Ja myślę, że w ogóle jesteś tak nowym widzem. Ale to fajnie, że mnie obserwujesz. Wiecie. I to kurde, pierwszy raz dzisiaj żeś wszedł do mnie na live'a, czy wcześniej coś? Albo tak. Klej. No i powinno być. Co to jest? Ładnie nie popatrzyłem. A, dobra. Gdzie to jest? Czy... Nie mogę się wbić. No spoko. No to miło mi, że ci się udało. Ach, kurde. A, story obejrzałeś. O, no dobrze. Dobrze, że nawet dzisiaj był taki filmik. I co, przemawiałem takie filmiki? Do potencjalnego widza? Czy tak po prostu? No spoko, spoko. Jak ci link działo, to
Spoko. Uuu. No. Ach, fuck. O kurna, ale się dołek zrobił. Nie no. Bzitko se dałem zrobić. Skąd? Skubany. A, no to dobrze, że mnie... To dobrze, że mnie kojarzy od niego. No widzisz, mi teraz jest w Polsce. No ale... ja jest uwięziony tym, że mam nocki i... No nie dam rady. Ach kurna. Jakie ja tu błędy podstawowe popełnią, to się w pale nie mieści. Nie ma gdzie ukryć. Nie ukryjesz się, gościu. Ale że to zepsuł. Ale się to psuje. Ho, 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 kolego mój. A, w nogi, proszę pana, w nogi celujemy. Tą bronią celujemy w nogi, proszę pana. Siara. Siara.
już późno do roboty idę, wiesz? Ja do roboty idę. Kurde, ale to spieprzyłeś, no. Dobrze idę, ale reszta psuje strasznie. Co na nockach? Nie no, nocna zmiana mam, wiesz? Nocna zmiana mam i... Patrzcie, człowiekowi chce. Dobra, ludziska. Ja już uciekam. Się przełącza ładnie na większą kamerkę. O. No. To jeden pieron. I tak siedzę potem do wieczora i tak. Ja z Bogiem, trzymaj się. Oj. Ładnie, kurna, że trochę punktów nacisk dzisiaj. Ale że nawet nie myślałem, że ja będziemy w kontakcie, ja. Będziemy na czacie. Dobra. Se wejdę. To nic, no. Dzięki za dzisiaj, kurde, ale dużo ludzi, dużo się przewinęło. 2 razy było chyba po 12 osób. Ogólnie. Na Twitchu też dużo było, 5 osób. To jest jak zadowolony. Zaczyna się coś dziać. No, tak, jutro pod znakiem zapytania. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, czy tam się znajdzie jakaś godzinka. Ale jak już, to też właśnie wkłada na Fortnite. Godzinka, 1,5 godzinki max jutro. Jutro coś w tym stylu. No. Kaczy, dzięki. Wszystko pasuje. Wszystko pasuje. No. Nie, poważnie. Co do jutra, to tak, dom info na fejsie. Na pewno wam dom na Instagramie. Co, jak, czy coś będzie, czy nie będzie. A dzisiaj dziękuję za wspólną zabawę. Cieszę się, że było tak dużo. I pod filmikiem, jak się live archiwalny ukaże, możecie wysyłać albo też na fanpage'u pomysły na ciekawy konkurs. Bo nagroda zawsze się jakoś fajną znajdzie. A konkurs przypuszczam, żeby się wam nawet spodobał. Jak fajny będzie pomysł, to próbujemy go zrealizować. Dobra. Dzięki. Trzymajcie się. Cześć. Do jutra chyba. Bawcie się dobrze i spokojnej nocy. A i oto teraz kasza. Ale... Człowiek się fajnie pożegnał. Ale jeszcze nie do końca. Okej. To naprawdę. Dobra. Więc dziękuję, papa. Dobranoc.